Зегь реиҳа игәыҭшьаагоу даҟьақәоуп Лаҭатәи атрагедиеи март 15-16-тәи атрагедиеи. Герой Абхазии Мзия Беиа обозначила мартовскую наступательную операцию одной из самых трагических в истории грузино-абхазской войны. 15 марта 1993 года абхазские бойцы форсировали реку Гумиста и овладели стратегическими точками близ Сухума. Так была начата операция по освобождению столицы. Однако дальнейшего развития наступление не получило. После кровопролитных боёв абхазские бойцы были вынуждены отойти назад с огромными потерями. 222 защитника Родины погибли. Более 20 человек до сих пор считаются пропавшими без вести. Аибашьра ианакәзаалак иацуп агәырҩа. Ан лгәы уҭаԥҽуп, агәырҩа лыхьшуп. Абацәа ҿымҭкәа ишлоит. Аҭацацәа рынасыԥ ҿаҟәоуп, арԥарцәа рлахьынҵа ԥҽуп. Аибашьра гәыҭшьаагоуп ианакәзаалакгьы. Аха дарбан хаҵазаалакгьы иуалуп иԥсадгьыл ахьчара. Ахацәа ирыдгылан аҭыԥҳацәагьы, аҳәсагьы. Хшаҭара ҟамҵакәа, ҳара ҳазламаҷу ала иҳахьчаз ҳаԥсадгьыл хәыҷы иахьа ишәарҭа иҭагылазар ҳәа сшәоит. Иуашәшәыроуп ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳаизыҟазаашьа. Сшәыҳәоит, аҿар игылоу, аҽеидкылара иаҳа шәҽазышәкырц. Эшерский музей боевой славы ежегодно в дни мартовской наступательной операции проводит памятные вечера. Здесь говорят и помнят о каждом погибшем бойце. В этом году вечер памяти прошёл в школе имени Владислава Ардзинба в селе Нижняя Эшера. Организатор Марина Тванба отмечает, что никто не имеет права забывать о подвиге защитников Отечества и добровольцев. Убарҭ 222-ҩык рҟынтәи ааҩык Ешыраа ҳаҷкәынцәа роуп. Ааҩык рахьынтәи ԥшьҩык хабарда ибжьаӡны иҟан. 2010 шықәса рзыҳәан Аԥсны абри аԥшаарақәа ихацдыркыз иабзоураны, 2013 шықәса рзыҳәан хҩык рыԥсыбаҩқәа рыԥшааит. Шәқьариа Ираклии, Аведиан Сурен, Лагәлаа Вадим. Аҩӡба Руслан иахьа уажәраанӡагьы иԥсыбаҩ рзымԥшааӡацт. Есиуа идыруазароуп ижәлар знысыз аҭоурых, ирхыргаз агәаҟра, шаҟа ааӡаб цәгьа рыхганы рыԥсадгьыл рыхьчаз. Абри аганахьала, апатриоттә ааӡара аганахьала хәыҷык аҟара Аԥсны ахи аҵыхәеи аус утәуп. За сутки абхазская земля потеряла около 250 защитников Родины. Это страшная трагедия, которая спустя 28 лет открытая рана как для родных погибших и пропавших без вести, так и для всего нашего народа, отметил глава администрации Сухумского района Алхас Читанава. 222 аԥсуа еибашьцәа мышқәак рыҩныҵҟала рҭахара, ари агәырҩа, агәаҟра ду зцыз мшны Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа иаанхоит. Ицәгьоуп ухаҿы аагара, ирылдыршаз, иргәаӷьыз, зыгәымшәароу иаадырԥшыз ҳаибашьцәа. Ажәылара имҩаԥыргаз, алҵшәа иззыԥшыз рзынамыгӡазаргьы, гәҟажьрак ҟамҵакәа, иахәҭаз алкаақәа ҟаҵаны, ԥхьаҟа ицеит, рашьцәа рашьагьы руит, аиааирагьы ҳзааргеит. Иҳацәцаз Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыԥсы ҭынчзааит, иахьа инханы иҳамоу анацәа раԥхьа шәыргыланы, агәабзиара шәыгымзааит, ишәыхәҭоу ҳдыраат. Стихи, написанные войной, хроника, где указано имя каждого павшего бойца, стали тяжёлым воспоминанием для ветеранов войны и важным напоминанием для подрастающего поколения. После завершения вечера памяти присутствующие спустились к Гумистинскому мосту зажечь 222 свечи в память о погибших в мартовской наступательной операции. Но, к сожалению, погодные условия не позволили сделать этого. Анастасия Никонова, Сосрыкъва Гухава, Абаза ТВ.